Witajcie, kochane dzieci. W dniu waszego święta przygotowałam dla was do przeczytania wierszyk, wesoły wierszyk o krówce Modnisi. Krówka Modnisia, biała krowa, w czarne kropeczki lubiła błyszczące różowe wstążeczki. Ogon zaplatała w fikuśny warkoczyk, przy małym lustereczku malowała oczy. Pewnie jesteście ciekawi, jak ta krówka Modnisia nasza wygląda. Proszę, oto ona. Co dzień zakładała zwiewną sukieneczkę. Na głowie wiązała cieniutką chusteczkę. Żeby promienie słońca jej nie przeszkadzały, z gracją wkładała ciemne okulary. Wszystkim mówiła, że i krowa czasem pragnie nosić buty z wysokim obcasem. Zakładając więc dumnie nogę na nogę, szpilkami delikatnie stukała w podłogę. Oto szpileczki naszej króweczki. Inne krowy patrzyły troszkę zdziwione. Szybko jednak odkryły, że chcą być jak ona. I czym prędzej pobiegły, narażając kości, do nowo otwartego salonu piękności. Tam się wykąpały, makijaż zrobiły i na podbój świata z kopyta ruszyły. Pachnące, eleganckie, całkiem odmienione, muczały radośnie. Życie jest szalone. Hodowcy patrzyli, przecierając oczy. Krzyczeli: skandal! Ktoś nam krowy zauroczył. W kółko pytali: jak to, po co i dlaczego? I kto nam teraz codziennie dawał będzie mleko? A nasze krówki odjechały sobie w siną dal. Dziękuję.